Non so cosa incontrerò qui eh Ma per sto veleno Che adesso? Mi sta finendo E niente sono morto raga La scassa la minchia Oh oh sali Non ho parole E come faccio Ad avere la lanterna di Margaret Quella è rimasta lì sotto Ma che cazzo Allora Io ho sentito la voce Demonica Di Margaret Quindi non so Secondo me non è morto Ma che cazzo Vabbè raga io non posso giocare sul gioco Non lo so forse devo andare qui sotto Sì Ha lasciato i vermi Ma che cazzo di Pazzesco Mamma mia Devo entrare in questo buco Non ci voglio entrare Ma che cazzo è diventata? Ma che cazzo è diventata? Diventata un maschio Ma che cazzo è? Ma che cazzo è? Vabbè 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 Esorcista Col pannolino Non c'è via D'uscita signorina Ma che cazzo Ma che Le convulsioni C'è L'avete visto che Sparavo anch'io Al pannolone C'è che non è un pannolone Secondo me Sarà qualche uovo Di giagno Dove partorisce gli insetti Secondo me Allora dov'è? L'ho vista L'ho vista L'ho vista Oh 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 Mi ha salita di sopra Non mi molestare Per favore Levati Ti inseguo Eh vabbè Fa Il wrestling Stavolta non mi freghi Tanto c'ho il pannolino Mi sparo nel culo Non vedo un cazzo Raga Boh Non lo so Non muore Non muore Usa le altre armi Io sono senza niente Ho finito tutto Io ho scaricato Tutta la senale addosso Il problema Che all'inizio È lenta Poi diventa Velocissima Elevati Te lo faccio io Il jump scare Dove sei? Oh Non mi puoi cadere così Piombare addosso così Me lo arrostisco Raga Mi ha rotto le palle Sta vomitando Che sta facendo No di una donna No Adesso vieni con me Di un regno Con il pannolone Sì Ciao Eh Io rosti il pannolino Ti ho bruciato il pannolino Raga Devi morire Devi morire Devi morire Che cazzo è Calè Sta cacando Da che lente Il mio personaggio È morta È morta Non ti alzarti più Stronza Eh Ormai È diventata polvere Mamma mia Raga Che boss fight Non ti alzarti più Non ti alzarti più L' L' Llu